Cek dulu ya, kau pakai otak. Iya. Terang. Tulang ini ado duo ikok tulang. Hah? Tulangnya ado duo. Apa tu, Pak? Tulang. Tulang. Oh. Nanti cek sikit. Tulang kecil. Bagus tulangnya. Nggak ada salah. Nggak ada yang tak berbatas. Bagus. Ini cuman ini otot bae. Otot. Otot ya. Selio intinya. Selio otot. Tulangnya bagus tuh. Semalam kakak nak bilang. Coba kalau kakak bilang, "Kak, aku kecelakaan," kayak itu. Tapi kami jam 3, jam 3 datang sini. Oh. Iya, kalau kecelakaan kami datangi. Cepet, Pak, ya? Cepet kami datangi. Kakak nggak bilang. Iya. Oh, perasaan. Aduh, Pak. Aduh. Aduh, Pak. Aduh, Pak. Pak, berhenti, Pak. Tahan. Kalah sama anak lagi. Makanya aku jangan jorok, kata apa? Aman dak ini nian baru. Iya. Awak. Au, terus, Pak. Aduh, Pak. Aduh, bentar, Pak, bentar, Pak, bentar. Bentar, bentar, Pak. Oh, aduh, aduh. Bentar, Pak, bentar, Pak. Imut lagi, Pak. Dikit lagi, Pak. Sini. Kalau sini kan ya. Bentar. Apa namanya dulu? Belum, belum, Pak. Oh, belum. Kak, minta tolong, Kak. Minta tolong, Pak. Banyak diurus, itu yang efeknya lagi. Pakai sekian tahun. Iya, ngilu, Kak, ya? Ngilu, ngilu. Lagi nak dibener lagi sama, Kak. Itu dah baca lagi diobat, itu sudah bertahunan. Sudah keras kali itu, ya. Sudah terbelit, ya. Sudah bertahun, sudah banyak kami tolak, ya. 2 tahun sudah nolak. Kalau masih 7 bulan, masih kami masih 7 bulan, ya. Itu ketahuan semua sakit, nolak sekali. Lemak lah sekarang sekalian. Lemak yang baru tu. Kami juga nanganinnya dak salah kalau wong baru. Yang baru lemak, mecah ni lemak. Masih lembut dia. Lembut. Darah beku tu masih di situ lah. Nah, dia belum berbungkus daging. Kalau darah beku belum berbungkus daging tu jadi tulang lagi. Daging, daging tadi. Oh, makanya wong galak ngilu, galak ngilu, apa galak pegel, apa gitu ya. Efeknya kayak tahun. Ditumbur, Kakak, tadi tumbur. Ditumbur, Pak. Dari samping kiri. Iya, tanggung jawab dak dia? Hah? Tanggung jawab dak dia? Iya, tanggung jawab. Jadi makanya bosnya yang sini tuh kan. Nah, yang lebih tahu, apa, ngurus sama bapak ini ialah bosnya tadi. Pak yang, Pak Sudarsono. Sugianto. Sugianto. Oh. Masa dia pernah ngurut katanya. Iya, benar. Iya, iya. Sugianto. Benar ya? Iya, baru tahu. Masa dia pernah ngurut, kan dikasih rekomendasi ke bapak ini, kata, "Bagus nama di sini, Kak, apa, Pak, untuk yang Selio," katanya. Yang patah. Buka channel YouTube kami ada, Kuliah Diurut. YouTube ya, Pak? Ini pun masuk ya? Channel YouTube, ya. Iya, katanya bapaknya channel YouTube juga katanya. Iya. Itu sebagai pembuktian be, jangan sampai bukannya untuk kesombongan. Iya, wong tu dak percaya sama apa, ya? Saya ada yang patah-patah kaki, patah tangan, banyak yang Selio. Yang kecelakaan, yang nyampak dari pucuk gedung itu. Ih, cak mana aku tengok? Ini lah benar-benar ini urat ini lengket ya. Itu dulu ada mengsel, Pak, ya? Urat ini nih, kan, kalau kita kejadian nampak dia ngejut, saling ibarat cacing kan dikena banyak banget, melingkar kan, Bang. Oh, melingkar. Melingkar, Bang. Jadi yang kawan dari arahnya ke A, lari ke Z. Nah, jadi, oh, ada peraturan, ya? Lah, ada peraturan. Itu kadang-kadang dulu, yang efeknya tuh. Jadi tadi kata ibu, apa dikasih asam jawa dulu, katanya biar lembut, katanya. Benar juga, asam jawa ada asam jawa. Kayak panas-panas, asam jawa kan dingin. Apalagi yang sakit? Kayak lu.